o le launga i le suafa mamanu o le atua tō tasparia o le atua o le tamā o le atua o le alo o le atua o le angasa se vaenga o le whai upo ono se kuma le bago o le tusifilia o le mei aso fia whaungaina e whai mamatua o le launga o te whai tawini e whata wina atu foi o tau i e waita i ate o tau e whai mapolonga tane mapolonga whawhine o le manatu au tu o le nei aso e o nei e le whaasino manga le tusi whaita waso o le kāresia whe lawa inga o polonga slave transport whe lawa inga o polonga ua ungana tua fia whai iai se tala e ngā ruenga sa ma ua iai mal whangau i le kontinenta o Afrika i le atunu o Zambia mo le ono tausanga ua o mai le tala le ona o le sota inga ma le manatu au tu o le nei aso whe lawa inga o polonga i le atunu le o lo iai le la au e tau o le slave tree le la au leo lo si o mia nei e le pā le la au tele lea o le tala e whapea a anu le solo a polonga o na sai leo le ua o le polonga o lo inuma i le filifili a nga i le ua o le isi polonga o lo itua e whape nā fo i vai o nā alu leo le solo umilama e ave ai le vaa e whaatau atu i atunu e polonga ai o le maule atu te nome le au i ai le nei aso e whaatau atu o tau i e waita mai e whai ma polonga tane ma polonga fini a alula le solo le a whai e iei se polonga i le la vaa pe wha vai fo o na lua leo me whai ai mua e sai lalo le la au lea i le whanga ina se i o ina oti ronalu ua whato o turi lalo le la au lea ai tā le mua uru i le toi i se turau. Ioi, o lago lava o le la au lea. Na masaa i le toto. O le fia afe o polonga. O itu waso po msai. E le toi tau whamatala le iei o le nuo le atua i ai pito matala o whea ngai tuai. E le tawiso foi manua o le tawhianga. E le toi au tala ina foi lo tau asa ina o le ala Samoa. A wala o tanga mai lea o sisi. O le tala le lei foi Samoa. O e lau i vihu wai. Ma o le memoa. E le toi fia foi Samoa i tu waso po nsa o le soifua manona. Ai le manatu au tu ma le mata te tele ai o le upu lea polonga. O inalo iai fisili. Pe moni o lo tupu pea le mea le nei o tātou taimi i o tātou lauwhanua. Ai o hafo ini o na fōringa vaia e tau mai ai. Tai tono le manatu au tu ma le tusi whaitau o le nei tae au ma le nei aso. O lo mo moni mai ai se whi au. E au ngā e toi whaatu langa ai lo sa Samoa. E lua lava pe tonu ne nei vaenga e le omi o te whiata ua.
o lo mo moli mai ai se au mo le tatu wa tunu mua o longa I te tonu a inga ono sawang slavery of domestic violence o folinga o le polonga. This is slavery that enslaves. Ai seana ese mai ai le Atua lona nui lalo le amo le polonga. Ai seana to e fo'i ai le tāwhianga. E le manao le Atua ini am yonga whapea. Tātou whalongolongo I le tō manga mo e pōpua ngātia. Le ale nāmea. Nai whānau teine. A o lona lava tamā, raping their own daughters. Talo whae. Nisi o nai tina o maali liu. A o lona lava tō lua. It is shameful. Especially in a country where we pride ourselves on our cultural and Christian values. These are not new issues, Samoa. And this is slavery that enslaves. Or the tau on the taufi. We need to work together to put a stop to it. Alvisili, how? We have to change our attitude. Siago whaitai. Ona sa whai lea nganga o lea tua I te tono o tātou roto. Ma le tutupo nenea. Le polongo le angasala o ia whaoa. Le nofuanga mamanu o lea tua I te tono I. Le foi o tātou wanga atu I le masina. Whai mai o le tae au. Na sunu iai a la whale. Fōringa I o se atu wao ai le tala le. Ai o sawanga o tātou wanganga. O sawanga o le polonga o le angasala. A leo whai mai le manatu o tu. O le polonga leo lo whea wai pea. Ma whela wai pea I to tono o tātou wanganga. It is the slavery of sin. O le manatu o tu. Tau tono o se lu I leilea mo tātou Samoa. A le sa whai lea nganga o le atua I to tono o tātou loto. O na leiloa lea. O whea le tūlangi o lo wholau iai lo sa. O lona wi. O lo polonga pea sa. Tasi lea mea o te tau o na sei marea. Lua. Manao o le whamaniaina. Enslaved to the sin of greed. Tasi lea mea o whai mapolonga Samoa. Manao o le whamaniaina. Greed. Ai au foi na polonga I le angasala o le manao le whamaniaina. Ua tutuli whaasolo atua le whaalongo I upo le tala lei. Peilea fōlinga o lo whaalongo ai le ai. Ina mafua ai o na malosi tautalanga whatama paulo ia Timoteo. E asi se le manao I le tupe. O le tupe foi o lo au ngā tele mō mana o ngā tatau. Tau si ai o tātou wola Samoa. A o le mea watu. O le whamariaina le tangata o manao tele. Ma ua whao ngā ai au wala pio pio e mau ai. O nā mea leo le tupe. Ma po ngai o mea leanga o malanga. O le whautuanga paulo ia Timoteo aua tu aisea. Mai le apostol. E tui ai oe. E ave ese ai lo whatu tua. Ua e ati ai le pōpua ngai tu tono lo aina. A leo whai mai le manatu o tu. O le polonga leo lo whelawa I pēi tu tono o tātou wanganga. It is the slavery of sin. E tono o se lui le lei lea mo tātou.
Samoa. A tātou le whaalongo le musu mai o le nganga o le atua i tono o tātou loto. Ona le ilo lea. O whea le i tūlangi o lo wholau iai lo sa. O lona winga o lo polonga pea Samoa. Ai tasi lea mea o te tau na sei malea. Sei malea whainga pio ono le manao o le wha maliaina. Leo mātou whaalongo atu. Ne me tau o le forensic auditing. Samoa le whātonguina le tō wha. A whai o se wha maite lea lea nganga pa i o le atua. Samoa o le wha o lolo maua le tala ni le. O tātou wha maliaina le whina ngalo le atua. Ai tu o tātou loto. Lea ngai lo whina ngalo le atua e te lalo le amo le polonga. Ton. Le amo le polonga o le fia pule. Enslaved to power. Tasi le amo le polonga o lo whātautan wai le ne vai tau. Lem whai whaintau na mese. Tasi le amo sa polonga ai Samoa i taingo le koloni. Mai e te iwa ina Samoa. E le to e fio i taimi o ti ngao le pule e sea. Leo o mo le mau le matua o le nei tae ao. E whai o tōu ma polonga tane ma polonga fini. Se ia le ai se na te fia whaatauina o tōu. A to e tū rei ma to e tepa i tua. O na mautinoale. O le whelau ainga o polonga. O i tu waso po usai. Mana tuale slave tree le sa uta ua i le amtanga. Le winga man whao punga le manato o tu o le nei aso. O lo spela mai ai le tu ngā whainga sa whai ai. Le ai ase si o tātou e le fio e le tumutumu. Le ai foi se e le fio e le pule. Le anga le anama le nā le tangata tautua e fia pale ni swafa matai ma le pule. Samoa, o le pule mai le atua, alofa i tangata, alofa i le atunu. O le pule fesilia e hai le atua. O le pule whamoe moi i le atua. O le pule e whalongo i le atua. Ai oa mai le nei vai tau i si o tātou watu nuu pe le. Ina ua fesuia i la au. Transition of power. Tu mailo a au, tu watu le au, tau silfi le mu, wha se tu angan, se e leisi no fua e tau ave wha wau. Oaman. Sa moa tātou te malama lama le lehi le fesuia ingo la au mose mai o sua. Tātou malama lama fo i le ana ato tā vita e se e no fua e le whaingo fie. E le whaingo fie. Ai o lui tau ia ino se e no fo. Na wha ea ina ai, na wha ta mau ai ina ai e le atua la na tō wha. O lui tau ia na wha ma mago e le atua la na nofo ai. O lui tau ia na fo ina ai e le atua. Le lei umai la na pule ang aisia. Wha ta oto e le atua le teini le lei mo tāmita. Whai mai ai. Ina agua ia. Alofa i tangata. Le alofa leo le atua, lan whao tanga. Leo e sapi ai nei.